Naimbag ngal daw yu. Tatangarod ket agluto kami iti manok. Syempre nagpaborik kami nga imunon na iti danom. Tapno iso iti pagluto me. Daytan. Tapos pinarti mi aji manok o day iso adaytan aji native nga manok. Fresh from the farm. O iso daytan guys. O diba? Hasta iti karne iti native nga manok nagimas. Syempre ikat tayo tapno makawaras nga kunada. O diba? Bagi ni anak aji lopo tapno healthy. O diba? Ngem tinadtad namit gayamen. Iso daytan. Syempre igisa tayo iti bawang tapno na banglo. Gisam-gisam lang ata hanggang agred. Tano maikat ajay lang sina. So daytay nikam iti asin, paminta, ken na duma-duma pay nga seasoning. Samon to ikan iti danom. Ikam pay gayam ti pamienta. Sampagburken iti nakapapaot. So daytan guys. Agmantika no kwa. Sa kami nagala iti papaya ken bulong ti sili. O iso daytan agi tinola a manok.